왠지 내가 말한 한국말보다 태국어를 더 잘 포장해 주신 것 같은 느낌인데요. เหมือนว่าพี่เล่เขาแปลให้แบบฟังดูดีมากกว่าสิ่งที่ถูกพูดไป 어쨌든 감사합니다. 자, 그러면 들려드릴게요. Fireplace 들려드릴게요. Do you remember? 너와 함께였던 이건 너와 함께였던 순간 너의 빈자리 네가 없어도 함께 있는 것만 같아 곳곳에 남아있는 네 흔적 Wanna be with you by the fireplace 차가운 손을 넘겨주고 담요를 덮어주며 Wanna be with you by the fireplace 별거 없는 얘기라도 나는 나누고 싶어 지금 이 순간 Baby just me and you Baby just me and you 너무 늦지 말아 소중한 babe 이 공간은 의미가 없어 고자단지 개처럼 난 멈춰버렸어 babe 얼어붙은 맘에 불을 지펴줘 내 곁에서 Wanna be with you by the fireplace 차가운 손을 넘겨주고 담요를 덮어주며 Wanna be with you by the fireplace 별거 없는 얘기라도 나는 나누고 싶어 지금 이 순간 Baby just me and you Baby just me and you 너무 늦지 말아줘 Baby you know it's the fireplace All you gotta do is come to the right place 네가 떠난 하루 내 차가운 겨울이 현대 돌아부터 손을 꼽고 밤이 꼽고 너와 함께라면 이 추운 겨울이 따뜻한 우리의 봄날이 되겠지 I wanna be with you by the fireplace 함께 바라보고 싶어 fireplace Be with you 차가운 손을 넘겨주고 담요를 덮어주며 Wanna be with you by the fireplace 별거 없는 얘기라도 나는 나누고 싶어 지금 이 순간 Fireplace Oh please Baby just me and you Fireplace Me and you Please Baby just me and you 나를 잊지 말아줘. 네. 네, 오늘 와주셔서 감사드리고요. วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ 네, 좀, 2시 2pm. 좀 이따가, 조금 이따가 재밌게, 더 재밌게 놀아보아요. เดี๋ยวอีกสักครู่เราเจอกันแล้วก็สนุกกันเต็มที่เลยนะครับ